bochannak nganpi he kan va fuhmi nih kan chawn duh hlah selaw zeitin thla kan va um cio. Na hrilhfiahtu nih an timi ah thil phun li a um kho a ti. Hlan lio chan ahcun Judah mi hna chan ahcun nu cu an nek deuh hna caah nu a si caah chawnh duh lo a si hnga maw ti khi si. Cun Jentail mi nu a si caah chawnh duh lo a si hnga maw ti khi si. Asilo ahcun a halmi kha pek a duh lo caah a chawnh duh lo te a si hnga maw? Asilocun a zumhnak a hneksak ruangah a si hnga maw ti kha thil a phunphun, thil phunphun a chawnh duh lonak a ruang kha maw thil a phunphun a um kho. I asinain minu hin hnu ah pil loin a khuk ai bil i Bawipa ka bawm ko. A chawn duh lomi pa kha dawkaw a khuk ai bil le a bawh hnawh i ka bawm ko tiah a au hnawh ṭhan cu. Bawmh a hal ṭhan cu. Ma cucu a zumhnak, ma cucu a bochannak cu na mitthlam ah khin cuanter hmanh te. Kanmah cio si usula hihi thil fawi cu a si hrimhrim lo ti kha a fiangmi a si. I minu a zumhnak kha a hmuh tikah Bible nih minu a zumhnak kha a hmuh tikah nangmah cu zumhnak ngan zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak lai. Zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak lai. Na ka bochan tuk caah na duhmi cu kan pek lai ti khi si cu. Na ka bochan hringhran caah na duhmi kan pek lai ti kha a si. Cucaah cun minu nih a va fuh tikah hin zumhnak nganpi he bochannak nganpi he a fuh ti kha a fiang. Nihin ah kan duhmi thil hmuhnak ding caah kan herhmi thil hmuhnak ding caah zumhnak he bochannak nganpi he kan fuh ve ding kha mu. Nihin ah hi Kana minu sinin kan i cawn ding ah a herh ngaingaimi a herh ngaingaimi kha si. Le Jesuh Khrih nih Jentail mi hna nih zumhnak he an fuh tik hin a rak i lawm khun. A thangṭhat lengmang hna ti zong cu kan hmuhmi si. Kha Kana minu zong cu zumhnak ṭhawng na va ngei dah, cucaah cun na duhmi kan tuahpiak lai. A thangṭhat cu mu, a lawmh cu mu. Luk thawngṭha a ngan pariat a hme pahra zong ah khan ralbawipa, a sinum pa, a zawmi pa a lawmhnak kong kha kan hmuh. Lamakha kong kha tlawmpal te zoh ṭhan dingah ka sia a herh ngaingaimi cu kha ralbawipa kha Luk chungah kan zoh si ahcun Judah mi upa pawl nih Jesuh Khrih an va nawl biatak tein an va nawlpiak ti a um. Kha Rom ralbawipa kha pei Jentail mi si cu mu. Judah mi hna nih Jentail mi cu an rem lo ngaimi hna si cu mu. Na bu in Judah upa hna nih kha ralbawi aiawh in Jesuh sinah an va nawlpiak ti Luka chungah zoh hmanh kan hmuh mi si. An va chim rihmi cu Bawipa, hi mipa hi hi mipa hi bawmh awkah aa tlak taktak mi pa a si. Amah cu miṭha a si i kan miphun a kan daw ngaimi pa a si. Pumhnak inn a kan sakpiaktu pa a si. Cucaah cun pei bawmh awkah ai tlak ngaingaimi si ko. Na bawmh awk a si ko tiah dawh aiawh in an va halpiak cu. An va halpiak cu. Lakha tikah khan Rom ralbawipa nih khan Jentail mi a si caah direct in Jesuh a ton ngam lo zong a si lai. Cun Jesuh ton awkah kaa tlak lo tiah a rak i ruah ca zong ah a si lai. Judah upa hna kha a va fial hna caah an va nawlpiak kha a si. Le nihin ah hin han langhter ka hei duhmi cu midang nih hin nangmah le keimah caah hin kan aiawh in Jesuh kan hei kan nawlpiak hna kan nawlpiak cio hna sehlaw kan kong hi Jesuh sin ah zeitin thla an chim cio hnga ti khi dawh ka ruah ko cu. Kan kong hi Jesuh sin ah zeitin thla an chim cio hnga ti hi dawh ka ruah ko cu. A bianabia ah keimah ka kong hi Jesuh sinah va nawl ding va si selaw Bawipa mi hi siamah siangzi an timi hi bawmh awkah ai tlak ngaingai ko, nangmah an daw ngaingai mi a si, na rian te zong ai tlaih ve mi si ko an hei ti hnga maw? Zeitik hin dah ka kong khi Bawipa Jesuh Khrih sin ah khin an vai ka nawl piak hnga ti khi ka tuah. Ma khi khi ka tuah. Ka kong ṭha chim awk a um hnga ma ti khi ka tuah. Thangṭhat awk a tlakmi ka kong chim awk pakhat tal um ve hnga ma ti khi ka tuah. Rom ralbawipa hi Jentail bak a si, miphun dang bak a si. A ngaingai ti ahcun Judah mi hna nih Rom an huat hna ning, Rom an huat liopi hna a si. Mah chinchap i uktu, ralbawi chinchap. Nihin kan chan he ka tahchun sual si ahcun Kan chim ngam ti lai lo. No nan mitthlam ah cuan khawh caah nan mitthlam ah cuan khawh caah makha dirhmun bak kha si. Kha dirhmun bak ah Jesuh sin ah an va nawlpiak tikah Bawipa, Bawipa, hi mipa hi miṭha a si. Bawmh awkah aa tlak taktak. Kan miphun a kan dawtu a si. Pumhnak inn a kan sakpiaktu a si an ti. A kong ṭha chim awk a nei. Lo maw? A kong ṭha chim awk a nei. Nihin ah hin aw, nangmah teh, keimah teh. Kanmah aiawh in midang nih Jesuh an kan fuhpiak tikah kan kong ṭha chim awk a um hnga maw? Na kong ṭha chim awk um ve hnga maw? Ka kong ṭha chim awk um ve. Ṭha tein tuchun ah hin ti ruat cio ko tuah hna usih. Ruat cio ko tuah hna usih. Bawipa, hi minu hi bawmh awkah aa tlak taktak dah kaw. Khrihfa upa kum 40 a ṭuan. Zumh awk a tlak taktak dah kaw. Biakinn a chuah tak bal lo Bawipa. Ti awk pa zeizat dah kan um hnga? Nu upa kum 30 a ṭuan. Bawipa, amah cu aw, nu upa zong a si ve lo, Khrihfa upa zong a si ve lo nain biakinn chuahtak loin Khrihfabu caah thla a cam zungzalmi nu dah kaw a si cu tiah kan kong a kan chimpiak ngam ding pa zeizat dah kan um hnga? Rom ralbawipa cu a kong chim awk tampi a um a fiang. A ṭhatnak kong chim awk tampi a fiang. Cucaah cun nihin ah hin kanmah tein kan i chim lo zongah hin aw zumh awk tlak tein a rak ummi hna Pathian a ṭihzahmi hna cu kan pawngkam mi nih hin chim awk tampi a kan neih piak ko la dawh. Kha Rom ralbawipa zong cu Judah upa pawl nih dawh a kong chim awk tampi an neih piak ko cu. An neih piak ko. Mah kha Pathian a ṭihzahmi hna, Pathian aa bochanmi hna, Pathian he hawikomhnak a neimi hna, Pathian fuh a duhmi hna ti Pathian a tlaihchan a bochanmi hna nun ah a um lengmangmi nun ah um lengmangmi a si. Ah, pakhat te tette ka ka khan ta rih hmanh ka chim bel cang rua ka ti a chim hmanh. Philippines siang kan kai lio voikhat cu kan sianginn i a sawng ah khin kan um le a sawng khi tikhin a saupi sela tikhin a khan khin tikhin tikhin kan um mileng khan khi a um cu kan hawinu kan hawinu tinak cha cun Philippine minu pakhat nu nih a hong le bai amah amah a hei ti ko le ka phaisa bawm a tlau le ka hen maw ti ka hmuh ṭung lo hmuh ṭung lo ee ka ti khan mileng khan cabawi cung ah hin ka chiah ko ee ti bak kha si. Mah lio ahcun kan kan sianginn inn a phiakmi hna kan sawng inn a phiakmi hna minung pahnih khi an ra. Ka phaisa bawm ka hin ka chiah le a tlau. Mah a tlau lio ah hin inn chungah a ummi cu mah minu lawng hi si ti sila an ka sawh bak ko. Inn chungah a ummi hi mah minu lawng bak hi si ti kha si. Makhan ka la lo ee keimah nih cun ka la lo ee ti kha ka ti. A dang ahohmanh an um lo mah minu lawng bak hi ummi si ti kha si ko cang. A ti awk bak kha ka thei lo. Mah cun mah inn phiak pahnih pei upa nawn pipi khi an si. Mah cun an holh khin an chawnh le mu. Khin amah kha an sawh an sawh an sawh an sawh le kal law kal ko an ti le an kalter ko. Mah cun an chim lengmang mi ka hei theih mi cu ma ba et ma ba et ma ba et ti lengmang khi si le ma ba et cu zei hme si hnga ka ti ma ba et cu zei hme si hnga ka ti. Mah cun kan hawinu Philippine nu pakhat Mirang holh a thiammi khi mu ma ba et timi sullam cu zei thil si tiah a thaizing ka va hel. A thaizing ka va hel mi cu miṭha a si si miṭha a si tinak a si good person tinak a si i ka hei tuak chun ka hei an holh zong cu ka thei anmah zong cu ka hal ṭhan ti hna lo nain ka hei tuak mi cu mah inn phiak minung pahnih hna nih khan minu minu nih phaisa bawm lak ah ka puh ko cang cu mu ma kha kha an va ti mi cu mi ṭha si ma nu kha cu ala bal la lo an ti ala amah kha an dawi le an kalter tiah ka ruah ko cu le ka hei chim duh mi cu Pathian nih khan vai a kan umpi ko le ti a kan umpi ko tik ahcun miphun dang hna hmanh kha kan caah tette ṭha ngai an rak si ko ti khi keimah zong nih ka va hmuhmi ka tonmi chungah mu le an hei kan hmuh lengmang an hei kan zoh lengmang ti khan miṭha vai kan ruah caah si la cu aw miṭha a vai kan hmuh caah khan miṭha si caah la bal la lo an ti le mah minu tu kha he an kalter ko an kalter ko i ma cucu voikhat te ka ton bal ve mi la mu cucaah cun ka hei chim duhmi cu Rom ralbawipa kha Judah upa hna nih aiawh in a kong Bawipa sinah an chim tikah khan chim ding tam an nei kha ti chim ding tampi an nei nihin ah zumtu nu le pa hna u le nau hna nangmah le keimah aiawh hin midang nih Jesuh sinah kan kong va chim ve hna selaw kan kong ṭha chim awk zeithla kan neih ve hnga Cucu tuchun ah hin a thar in te kan theih tawnmi Rom ralbawipa kong kan theih tawnmi a si ko bu ah tihin ah hin makha zawn te khan thazaang van la ṭhan cio tuah hna usih le te cucu Jesuh Khrih nih a zumhnak a hmuh caah a bochan ning a hmuh caah a thangṭhat vemi pa a si caah khan nihin ah kan zumhnak kan bochannak Jesuh Khrih kan zumhnak Jesuh Khrih kan fuhnak ah hin thangṭhat awk a tlak vemi zumtu nu le pa kan si ve ding zong kha van peh chap van peh par chap ka duh. Cu lak ahcun dawhaw amah a zul lengmang mi amah a zul lengmang mi amah sinah a ṭhu diar lengmang ko mi kha Bawi Jesuh nih Peter na zumhnak a va der dah ti a sik hoi ko. Peter na zumhnak a va der dah ti a sik hoi. Zultu hna khi caan tampi ahcun aw Jesuh he an ṭhu diar an tlong leng tuk ko nain Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi kha an mit zong in a hmu an ton lengmang ko nain bochan awk an hngalh lo caan a um lengmang cu. Hngatchan awk an hngalh lo caan um lengmang cu. Fuh awk an hngalh lo caan um lengmang cu. Cucaah cun pei Peter zong kha na zumhnak a va der dah tiah a hon mawhchiatnak zong kha Matthai 14 31 zongah kan hmuh cu mu. Cucaah cun nihin ah hi Kana minu nih hin Jesuh Khrih a bochannak, Jesuh Khrih a fuhnak, Jesuh Khrih a zumh ngamnak kha thangṭhat awk a tlak caah Jesuh Khrih nih a rak thangṭhatmi a lawmhmi nu a si. Cucu nihin ah kannih ca zongah thazaang si ve dingah ka van an sawm ṭhan hna. Cun minu hi lungdong loin Bawi Jesuh a fuhtu a si. Lungdong lo bakin Bawi Jesuh a si. Bawipa Jesuh Khrih nih kha Bawipa ka zaangfah ko tiah a au tuk tikah hi minu hi kalter u, kalter u, hna a ka hnawh hi, hna a ka hnawh hi. Mah lawng hmanh kha si loin keimah cu Judah mi a tlaumi hrang a pei ka rat ko cu ti kha si. Nanmah Jentail mi caah ka si lo tinak si. Jentail mi caah ka ra lo hi Judah a tlaumi kawl awk a pei ka rat ko cu tiah a ti tikah minu nih minu nih a ngol maw? A ngol bak lo. Bawipa ka zaangfah. Bawipa ka zaangfah ko a kun hnawh. A kun hnawh peng ko. Cucu Jesuh Khrih nih a lanhtak kho lai maw? Ngol hngal loin dongcat loin a fuhmi cu Jesuh Khrih nih a lanhtak maw? A lanhtak kho lo. A lanhtak kho lo. Zei ruangah amah cawnpiaknak zong pei si cu Bawi Jesuh cawnpiaknak hrimhrim ah khan pei fiang tein kan hmuh cu. Luke thawngṭha 18nak biaceihtu sinah a kal lengmang mi nuhmeinu kong kha Jesuh Khrih cawnpiaknak bak si cu mu. Ngol loin Bawipa a fuhtu hna cu Bawipa nih a lanhtak bal hna lo. Ngol loin a sin a thla a cam lengmang mi hna cu a lanhtak bal hna lo. Jesuh Khrih cawnpiaknak bak si. Cucaah cun minu zong nih khan ngol loin a fuh lengmang tikah Jesuh nih a lanhtak kho maw? A lanhtak kho bak lo ti kha fiang tein kan hmuh a si. I Pathian nih ta amah a mi hna chunzan hlen in a sinah bawmh hal awkah a au lengmang mi cu thiam coh loin maw um hna hnga? Amah a sinah chunzan in ngol loin a au lengmang mi cu thiam coh loin maw um hna hnga? bawmh awkah a khul a nuar hnga maw? Anmah bawmh awkah a khul a nuar hnga maw? Thiamcoh loin maw um hna hnga? A khul a nuar hnga maw? Baibal ca fiang tein a hon langhter ko. Thiam a coh hrim hrim ko hna lai. Anmah bawmh awkah a khul a nuar lo. Baibal nih fiang tein a kan chimh. Nihin ah nihin ah lungdong loin amah a fuh lengmang mi hrat hrat cu amah a kal hnawh lengmang mi hrat hrat cu Bawipa nih thiam coh lo in maw a kan um? Bawipa nih kan aunak hi ngaih lo in maw um hnga? A fiang ko. Thiam coh lo in a kan um. A khul zong a nuar lomi Bawipa a si. Cucaah cun lungdong lo tu in kan fuh lengmang ding kha a biapi tukmi biapi tuk a si. Caan tampi ah kan lung a dongh caan um. Kan fanu kan fapa kong ah kan lung a dongh caan um ko lai. Kan u kan nau kong ah kan lung a dongh caan um ko lai. Thil tampi kong ah kan lung a dongh caan um. Sihmanhsehlaw ngol lo in kan fuh ko a si ahcun te Bawipa nih hin a kan lanhtak hrimhrim lai lo ti hi zumhnak he zumhnak he Bawipa fuh lengmang ko hna usih. Lungdong loin Bawipa fuh lengmang ko hna usih. Nihin ah nangmah le keimah nih kan tuah khawh bikmi cu thlacamnak he Bawipa fuh kha si ko. Nu le pa hna nih kan tuah khawh bikmi cu thlacamnak he Bawipa fuh kha si. Kan innchungkhar kha tling Bawipa fuhmi kan si khawh nakhnga thlacamnak he Bawipa fuh kha kan tuah khawh kan tuah lengmang dingmi a si ko. Nihin ah hin kan ram thil sining he zoh cuan ṭhan hna hmanh usih law ti. Nihin ah zahan ti ni te hrimhrim ahcun kanmah muhing pong ah pom hon tlak tikah meiphu ai to ko mi nih khan ka thi lai tiah makha hlan ah khan ai tuak bal hrimhrim la lo a fiang ko. Zoh hmanh nuam taktak in meiphu ai ruah lo pin bom a tla le thih si ko thih si ko ruah lo pin bom a tla le khonden a si ko. Zoh hmanh nihin ah zeitik ah kan cungah bom a tlak lai ho nih dah kan theih? Zeitik ah dah meithal thong ah meithal kuan he kan ton lai ho nih dah kan theih? Ral lakah kan ṭhu, bom lakah kan ṭhu kan dir. Ruah lo pin a thi khomi lawngte kan si. Kan fanu kan fapa ruah lo in a thi kho ding lawngte kan si. A si ahcun ruah lo pi in thi cio hna usih law. Kan fanu kan fapa kan u kan nau hi thi cio hna seh law. Zungzal nunnak an phan cio lai maw? Ruah lo awk kan ṭha lo dakaw. Thlacam lo awk kan ṭha lo dakaw. Chim Khrih thawngṭha chim zokzok a herh caan a si. Urgently need a si. Atu hi a rannak in Jesuh Khrih kan fuh zokzok a herh caan a si. Kan u kan nau hna nih an fuh zokzok a herh caan a si. Kan fanu kan fapa nih a rannak in kan fuh a herh caan a si. Zei ruangah Jesuh Khrih he aa pehtlai lomi cu Jesuh Khrih a nunnak a cohlang ve lomi cu nu a si ah pa a si a tlaumi a si ti pei si ko cu. Kan fanu kan fapa pa zeizat a tlaumi dah um? Nihin ah kan u kan nau hna a tlaumi pa zeizat dah kan pawngkam ah um rih? Kan innpa kan chakthlang pa zeizat dah a tlaumi um? Nihin ah a thi kho lawngte kan si. A thi kho lawngte kan si. Hi zoh hmanh u law a liam cia nikum kum hmasa kum hmasa Covid nih ruah lo pin zawtnak nih a hon kan tlak tikah kan dawtmi hna pa zeizat thla an thi tuak hmanh u law kan dawtmi hna pa zeizat remruam nih dah a kan liam ta kan liam ta nihin ah kan thi cuahmah nihin ah kan thi cuahmah thaizing ah pa zeizat dah kan thi rih lai kan thei lo. Hi lio caan ah a sawhsawh in a ṭhu kho ding kan si lo. Ṭhut sawhsawh caan zong a si lo. Ṭhut sawhsawh khawh ding zong si lo. A si khawh chung in Pathian kan fuh caan a si. A si khawh chung in Pathian kan panh a herh caan a si. Kan fanu kan fapa caah, kan u kan nau hna caah, kan innpa kan chakthlang caah fak taktak in kan fuh caan, kan au caan a si. Keimah zong hi ka thlacamnak, ka thlacamnak hi Bawipa ka u ka nau, ka tu ka fa hi maw Bawipa nangmah thei loin na dawtnak thei lo an nunnak liam la ko. Ka thlacamnak a si ve. Ka u ka nau hi maw nangmah thei loin liam sual hna la ko ka thlacamnak a si ve. Ka rianṭuan hawi, CCU kan rianṭuan hawi, kan siasiamah te vialte hi maw Bawipa an nangmah thei lo an nunnak liam hna la sual hna la kaw. Kan siangngakchia vialte hi maw Bawipa Pathian nangmah dawtnak thei lo in um sual hna la kaw ka thlacamnak a si ve. Cam lo awk kan ṭhat lo caan a si. Fuh lo awk kan ṭhat lo caan a si. A sawhsawh in kan ṭhut ngam awk caan a si lo. Zei ruangah kan dawtmi hna kan ruah lo karah an thi kho, kan thi kho, kan thi kho, an thi kho. Cu dirhmun cu kan phan atu. Tu hi. Paul nih kan caan hi caan chia a si timi kha caan chia taktak kan lakah kan ṭhut kan dir lio caan a si. Cucaah cun thawngṭha chim kan timi hna hi aw urgently need rian rang taktak in a herh lio caan a si. A herh lio caan a si. Cucaah cun Pathian sinah fak taktak in kan fuh a herh caan, kan kal a herh caan a si. I lungdong loin Bawipa kha fuh ko hna usih. Fuh ko hna usih. Kan fuh hrat hrat ko ahcun Bawipa nih a kan lanhtak hrimhrim. Bawipa nih a kan kaltak hrimhrim. Cucu nihin ah thlacam Bawipa aw na kut za kan huhphenh ko la ti chim ta lo in zan ah kan ih ngam lo caan a si. Zei ruangah bom ai chokmi karlak ah pei kan ṭhut kan dir cu. Letnet karlak ah pei kan ṭhut kan dir cu. Meithal thawng karlak ah pei kan ṭhut kan dir cu. Zawtnak ṭhalo karlak ah pei kan ṭhut kan dir cu. Cucaah cun nihin ah a herh tuk caan, a herh tuk caan a si. Cu lawng si rih lo nihin ah mi tampi nih an thinlung ah hnangamnak um lo tikah Pathian aw-an an kawl. Hnangamnak an kawl. Khoika ah daihnak ka hmuh lai ti an kawl. Mi tampi nih Pathian dawtnak cohlan dingah an ready lio caan a si. Cucaah cun kan theihmi Pathian thawngṭha hi aw midang kan hrawmh hna caan a si. Kan theihmi Pathian thawngṭha hi kan fanu kan fapa kan hrawmh hrimhrim a herh lio caan a si. Kan theihmi thawngṭha hi kan innpa chakthlang kan hrawmh hna a herh lio caan a si. Ningcang tein Pathian bia cu thawngṭha cu a zungzal in kan chim awk a si ko. Kan chim zungzal awk a si. Hlan tein Pathian nih a kan fialmi Pathian fialmi rian a si caah kan chim zungzal awk kha a si ko. Sihmanhsehlaw nihin a herh khun caan a si. A herh khun caan si kan ṭhut sawhsawh caan a si lo. Daithlan caan zong a si fawn lo. Mi tampi nih Pathian thawngṭha theih ding ah an ready. Sihmanhsehlaw zeitin thla ka kawl la ti an fiang lo. Mi tampi nih Pathian he pehtlaih an duh. Zeitin thla kan i pehtlaih lai ti an hngal lo. A lam kan chimh hna a hau. An i pehtlaih ning cang kan kawl piak hna a hau. An fuh ning cang lam kan kawl a hau. Nihin ah zumtu nu le pa nihin ah hruaitu hna nihin ah kanmah hi ṭuanvo neitu kan si. Pastor lawng hi a ṭuantu kan si lo. Nu le pa dihlak hi a ṭuantu kan si. Zumtu vialte hi a ṭuantu kan si. A caan a si tu hi. Mi tampi hna nih fanu fapa zong hi zeihmanh an holh lo nain an dai te nain an thin a phang. Ka thi sual la ti an phang cio. Nihin ah hin Jesuh Khrih ṭha tein an tin an co hnu ahcun nangmah zong keimah zong ni nikhat cun ka thi ko la vanram kan kai ko la Bawipa Jesuh Khrih nih a kan kalpi ko lai ti kan zumh ca dawh hnangam in kan um cu. Makhan hnangamnak kha mi vialte nih an tinco hi a har tuk lio caan a si cu. Kan fanu kan fapa nih an theih a har tuk lio caan a si cu. Cucaah cun innchungkhar khar ah nu le pa pastor te nih nan innchungkhar khar dihlak in kan hon lut kho cio lai lo nu le pa cio nih kan chim lo ahcun. Cucaah cun nihin hi kan chim caan a si. Pathian bia kan chim caan a si. Pathian thawngṭha kan chim caan a si. Kan chim caan a si. A theih tiang lawng in a za lo. A fuh tiang lawng a za lo. Kanmah hrimhrim kha a ṭuan ding kan si a herh caan a si. Cucaah cun lungdong loin Bawipa hi fuh ko hna usih. Na fuh hrat hrat ahcun Bawipa hmai ah na bawh lengmang ko a si ahcun Bawipa ka bawm ko, Bawipa ka bawm ko tiah na bawh lengmang ko a si ahcun na fanu na fapa na pei ma kha a hmuh lai cu. Kha kha pei a hmuh lai cu. Cucu nihin ah kan herh tukmi, kan herh tukmi a si. Cucaah cun lungdong loin kan ṭuan lai, kan dihlak ṭuanvo kan ngei. Nihin ah thlarau a tlaumi kan pawngkam ah minung pa zeizat lengluang dah an um? Nihin ah Satan sal chungah a tangmi minung pa zeizat lengluang dah an um? Nihin ah Satan ṭemṭawnnak chungah a um lio komi kan fanu kan fapa pa zeizat dah an um? Kan u kan nau pa zeizat dah an um? Cu ṭemṭawnnak chungin an i hliphuah nakhnga ding caah kan dihlak hin ṭuanvo kan lungdong lo in Pathian sinah thla cam ko hna usih. Ngakchia nu pakhat a kong an ṭialmi ka rel i ka lung a ka su ngaingaimi cu a zaw a dam lo. Ani Pathian a duh tukmi si, Pathian rianṭuan a duh tukmi si. Sihmanhsehlaw a dam lo tikah a dam lo tikah a duh ningin Pathian rian a ṭuan kho lo kan ti la cu. Mah tikah an pastor pa nih ruahnak a cheuhmi cu ah ka fa na ngaihchia hlah Pathian rian na ṭuan kho ko na dam lo zongah na ihkhun cung te hin Pathian rian na ṭuan kho ko. Nihin ah kan khua kan ram ah Pathian a thei lomi mi tampi an um. Cu Pathian a thei lomi mi tampi nih a nung Pathian an theih khawh nakhnga dingah thla pei na campiak khawh hna cu. Cucaah cun thla campiak lengmang hna tiah a ti ee. Le kha ngakchia nu te nih pastor pa nih ruahnak a cheuhmi kha a cohlan caah a ihkhun cung tein a dam lo bu tein he chat Pathian sinah thla a cam. Thla a cam i Thla a cam zeimawzat thla a cam ah khan an khua ah thawngṭha chimtu a phan ciammam i thawngṭha a chim i thohnak kan ti la revival a hon phak tikah an khua mi tampi an i thleng. Mah an i ai thlengmi chungah cun ngakchia nu te nih thla a campiakmi hi an dihlak tein an i tel e. Ngakchia nu te cu a zaw i a zawt a zual deuhdeuh i a thi. A thih tikah khan a chantling tangah an hmuhmi cu kha ngakchia nu nih thla a campiakmi hna cazin kha si. Minung 56 thla a rak campiak hna a ti. Ma cu 56 cu an 56 ning tein Pathian dawtnak an thei ee. Kha a dam lo buin Pathian rian a ṭuan kho ko. Nihin ah nu le vialte hna kan tuah khawhmi a si ko lo maw? Nihin ah thlarau a tlaumi hna cu thlacam cu kan ṭuanvo ngan bik ah kan i chiah cio ve a si ahcun. Si lo maw? Thlarau pakhat tal Bawipa Jesuh Khrih ke hram ah kan phakpi ahcun vailamtah ke hram ah kan phakpimi suilut thlarau vialte hi kan suilut chin dawhtertu an si te lai tiah hlaphuahtu nih ti si lo maw? Si thlarau a tlaumi Jesuh ke hram ah Bawipa ke hram ah thlarau a tlaumi minung pa zeizat dah kan phakpi ve cio hna hnga? Nihin ah hin i seh chih tuah usih law a theih tiang lawng hin thei lo in ti nihin ah kei zong hi thlarau a tlaumi pa zeizat tal tiah seh chih in pa zeizat tal ti hi i seh chih tuah hna usih law ca te zong in i ṭial ve tuah hna usih law thla zingzan in campiak ve tuah hna kan thlacamnak hin telh lengmang tuah hna usih law Ni nikhat ahcun Pathian nih cu kan thlacamnak cu a theih hrimhrim ko lai. Zeiruangah ngol loin chun zan in a ka fuhmi hna i thiam coh loin ma um hna lai. A coh hrimhrim ko hna lai. Cun hna thiam coh thiam coh ding ahcun a khul a nuar maw? A khul a nuar bal lo. Cucaah cun nihin ah hin kan tuah khawhmi rian si kan dihlak. Kan ti khawhnak lam cio a rak kan ṭuan khawh ning lam cio a rak cucu van peh ṭhan ka duhmi kha si. George Muller kong an ṭialmi pakhat a hawile panga caah thla a cam. A hawile panga caah thla khat nih thla a cam ah a hawipa pakhat cu a nun ai thleng a ti. I aa lawm ngaingai kan ti la mu, aa lawm ngaingai. Cun thla a cam ṭhan i kum hra tluk thla a cam ah kum hra tluk thla a cam ah a hawile chungin minung pahnih an i thleng ṭhan a ti. A ngol hlei lo, thla cu a cam ṭhan. Kum 50 le kum hnih a rauh ah bai kum 25 a rauh ah a palinak a hawipa ai thleng. A palinak a hawipa mu zeitluk in thla a lungsau ti kha tuak ko. Kum 50 le kum hnih a rauh ah a donghnak cem a hawipa a panganak cu ai thleng ee. Mah cucu George Muller a thih i a ruak zan ah a si. George Muller a thih i a ruak zan ah a donghnak cem a hawipa cu aa thleng ee. Our daily bread ah an ṭialmi ka relmi si te. George Muller lungdong loin Pathian sinah a hawile caah thla a cam. Panga caah thla a cam. A donghnak bik cem ah ai thlengmi a hawi cu a ruak zan ah a si ee. Kha kan hmuh a si. Lungdong loin thla a cammi hna Bawipa nih a kaltak bal. Lungdong loin thla a cammi hna Bawipa nih thiamcoh loin um bal hna lo. Lungdong lo in thla a cammi hna Bawipa nih bawmh ding ah a khul a nuar bal lo. Cucu nihin ah kanmah cio zong nihin ti kan thazaang ah van i lak ṭhan ding kha ka van an sawm ṭhan duh ko hna. Steve timi pa nih ca a ṭial. Mi pakhat ka rel ṭhan. Cu Steve cu pastor a si Khrihfabu hruaitu pakhat si. Voikhat cu vanlawng in khual ka tlawng ti. Khual ka tlawng i ka pawng ah ka kam i a ṭhumi pa hi catlap ai tlaih. Tin catlap a zoh. Ah, thla a cammi khi a lo ti. Catlap cu a zoh ṭhan cun sup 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 ti khin din te khin thla a cam lengmang mi a lo. Kum 60 leng minung khi si ti. Le ka zoh tikah a mi hi pei Khrihfa pei si lai hi. Hello ka hei ti le khah keimah zong hi nangmah bantuk Khrihfa ka si ve, nangmah bantuk in thla a cammi ka si ve. Zei bantuk dah thla man na cam atu zeidah na tuah tiah ka hal tikah a ka chimhmi cu a si. Kei cu Bawipa rian ah hin ka tuah khawhmi hi mi hi thlacam hi si. Le kai hmaithlakmi cu a ti kan pastor te caah thlacam hi kai hmaithlakmi a si a ti. Kan pastor te caah thla ka cam min tampi ai ṭial pastor mi tampi ai ṭial ti. Cun a bik in thla ka cammi cu pastor a derthawmmi hna caah thla ka cam ee a ti ti. Asiahcun mah mipa nih a ṭial ning a si cun asiahcun kei zong hi kai tel ve maw na min cazin ah hin kei tah kai tel ve maw ka ti i vai a min cazin cu a ka zohter le kai tel lo ee a ti la pastor derthawmmi chungah kai tel rua lo a hei ti i Ka chim duhmi cu nihin ah hin nulepa hna Bawipa rian ah hin kanmah le sining cio in i tel khawh a si. Caan tampi ah caan tampi ah cu pastor cu a santlai lo ee kan ti, cu pastor cu cutin um ee, khatin a um ee, khatin um ee kan ti. Kan ceih hmai ṭheo te. Sihmanhsehlaw a taktak ti ahcun cu pastor a santlai lo ee ti kan theih le cangka cu thlacamtu in kan bawmh ding si dawh kaw. Kan pastor te hna an thazaang a der tawn hi caan tampi ahcun mipi kan thlacam a der caah si dawh kaw. Ngaingai ti ahcun mipi hi zen kan si i pastor te tham cu kuan pei si ko cu zen a ṭhat tikah kuan cu a ṭha cu mu kuan a kal a ṭha. Cucaah cun kan dihlak te hi pastor ca thlacamtu kan si. Pastor ca thlacamtu kan si. A bikin a derthawmi le santlai lomi kanmah cio caah hin te ka hin kan nu le siah kan pa le siah kan dihlak te hi thlacam khotu thlacamtu dong cat loin thla a cam ding kan si ti zong kha ka peh ṭhan duh. Cun a chim zong va chim cang ning le theih lo van peh ṭhan ka duh ko rih mi cu voikhat cu ti Bible siangngakchia panga kha Charles Spurgeon a min thang tuk i Charles Spurgeon sinah thawngṭha ngaih dingah kan i thawh an i thawh ti a si. Le biakinn Charles Spurgeon thawngṭha a chimnak biakinn ah cun an va phak tikah mino nawnte pakhat nih khin a hon don hna ti. Kha kan Khrihfabu a pumh nan i timh caah kan i lawm tiah a hon don hna. A don hna cun kan Khrihfabu a lumtertu zoh nan duh maw a ti hna ti. Cu Charles pa cun thawngṭha ngaih i thawh na lak i Khrihfabu a lumtertu va zoh cu zei sullam hme si an ti. An thinlung khin an rem sasai lo kan ti la mu. Nain an el ngam lo. An el ngam lo ti a khan aw kan zoh ko la te ti kha si. Le makha mino non na cu a hruai hna le biakinn a tang khaan ah a hruai hna. Kha zoh hmanh u, hi Khrihfabu a lumtertu cu khi ka zawn i a ṭhumi hna khi an si ee. Khi ka zawn i thla a cammi hna khi an si ee. Mah biakinn a tang dot ahcun a ti, minung 700 khupbil in thla an cam. Minung 700 khupbil in thla an cam. Kha mipa nih a chimhmi hna cu Charles Spurgeon Charles Spurgeon te biakinn maw hi biakinn pi a lumsatnak cu khika hmun i thla a cammi hna ruang ah khin a si ee tiah a chimh hna. I mah a chim dih hna cu cung ah cun a kaipi hna i thawngṭha kha an ngaih. Mah a hruai lengmang tu hna kha a min a rak thang taktakmi Charles Spurgeon cu a si ee ti kha caṭialtu a si. Na nihin ah hin van peh chap ka duh komi cu Khrihfabu pi a lumnak ding caah hin thlacamtu mi tampi kan um lengmang a herh ti kha si ko. Kan Khrihfabu a ṭhawnnak ding ah hin thlacamtu mi tampi. tampi kan rak um kha a herh. Kan pastor te an ṭhawnnak ding ah hin khupbil in thla a camtu minung a zaza i kan um lengmang kha a herh. Nihin ah kan Khrihfabu hi in zali leng kan si member member kan tampi ka si ko. Mihi member a thong lak ah hin Khrihfabu caah thlacamtu pa zeizat dah kan um hnga? Khrihfabu caah biatak tein hi Khrihfabu hi i khinh ko usih, hi Khrihfabu caah hin thlacam bak ko usih tiah ai khinhmi pa zeizat dah kan um cio hnga te? Mihi zong hi kan ṭuanvo bak a si ti lungput nei in rian ka rian bak a si ti lungput nei in i khinh cio a si law thlacamtu tampi kan um tikah cun kan Khrihfabu zong hi rian tampi a ṭuan lai i kan pastor zong hi an ṭhawng chinchin lai i cun kan mission ṭuannak zong ah hin mi tampi nih a nung Pathian an rak hmuh ko hnga. Cucaah cun nihin ah kan dihlak te hi Bawipa rian ah ṭuanvo a neimi lawng te kan si dongcat loin tha a cammi kan sinak dingah hi Kanaan minu sin hin thazaang lak ṭhan dingah kan sawm hna. Tangdornak minu nih hin a neihmi hi tangdornak thinlung a si fawn. Zohhmanh law, Mark nih cun nu pakhat a rak ra i ti a kehram ah a bok i a kehram ah a bok i Mathai tu nih cun a khup aa bil i a rai a khup aa bil i Bawipa ka bawm ko tiah a au ee. Bawipa ka bawm ko a ti. I mah nih hin zeitluk in dah mi tangah minu he ai dor ti a langhter. Bawipa tangah zeitluk in dah ai dor kha a langhter ti. Bawipa tangah ai dor tuk cangmi minung kha cu minung midang tang zongah khan ai dor la ti a fiang ko cu ti. Mah kha kha a si. Cacun Khrihfa kan nun hi a ti. Khrihfa kan nun hi khup tang a tla kho bal lo tiah mifim nih an ti. Ti khup tang a tla kho bal lo an ti. A ruang a khup ai bil peng tikah tang ah ai dor peng. Tang i ai dormi minung khi thlak ding an um lo. Ti ko tang i mi tang i ai dor pengmi minung khi mi nih thlak awk um lo cu. Mah mi cungah ai cuantermi khi duka an thlak lengmang mi hna khi si ko cu si ko lo ma mi cung i kan i cuanter tik paoh khi duka mi nih a kan thlak ṭhan lengmang cu ti. Mah kha kha si. Le Khrihfa cu mi tang te ah khup Pathian hmai te ah khupbil in ai tang dormi kan si tikah mi tang zongah i dor si tikah thlak awk um lo tiang in te mi tang te ah dor kha si. Cucu hi Kanaan minu sin zong in kan hmuhmi a si. Bawi Jesuh nih Bawi Jesuh nih a timi cu zeitindah ngakchia rawl cu uico cu kan pek lai. Thiang komi cu uico he tahchun a si. Kannih a carim nam uico he a kan tahchun hrimhrim tiah ai letmi tampi kan um men la cu mu. Uico he a kan tahchun hrimhrim tiah. Nan minu a bia te he minu a bia te he zoh hmanh a si ko bawipa a si ko bawipa a tahchunmi kha a cohlan mu a tahchunmi kha a cohlan a si ko bawipa a ti. Cun a peh rihmi cu sihmanhsehlaw fale rawl ṭiṭawt cu cabuai tang i a ummi uico hmanh nih a ei ve tawn ko ṭung a ti. A ṭilṭawt kha a hal chih rih ko, a hleivuang kha a hal chih rih ko, a lung a dong lo pinah tangdor in a hal chih rih ko ti. A ṭilṭawt kha a hal chih rih ko. Cucaah cun minu a lungput a sining hi Bawipa nih a uar phun tuk a si la ti kha mu. Bawipa nih a lanhtak lo ding phun bak khi si ti kha makha kha khan fiang ngai in a lang. Tang ai dormi hna Bawipa Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah a kaltak bal hna lo ti cu a fiang bak cu. Cun Jesuh Khrih a fuh cio cio mi ah makha Luke thawngṭha hleiriatnak ah kan zoh rih si cun Farasi pa nih Jesuh Khrih a fuh ning, ngunkhuai khawl nih Jesuh Khrih a fuh ning, Silo maw? Farasi pa nih Bawipa cheuhra cheukhat hmanhman tein ka pek. Thap rawl ṭha tein ka ul. Lih ka chim bal lo. Thil ṭha phunphun ka tuah. Khi ngunkhuai khawltu bantuk khi cu ka si lo. Ti si lo maw? A fuh dan bak kha. A fuh dan bak kha tuak hmanh. Mah lengmang lio ahcun ngunkhuai khawl pa Bawipa kei cu misual mi palh ka si ko. A tlam a tling lomi ka si ko. A thinlung um ek in a fuh. Cung hmanh a zoh ngam lo a ti kha mu. A thinlung um ek in a fuh. Ahodah Bawipa Jesuh Khrih nih thiam a co? Aho cu dah Bawipa Jesuh Khrih nih thiam a co? A fiang ko. Ngunkhuai khawltu pa thiam a cotu Bawipa a si. Tang ah aa dormi thiam a cotu Bawipa a si. Cucaah cun tangdor buin Bawipa a fuhmi hi Bawipa nih a lanhtak bal hna. Amah Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi cu zeitintiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai tiah amah Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi a si cu. Cucaah cun Jesuh Khrih nih kha tangdor in a fuhmi hna kha a lanhtak hrimhrim hna lo ti zong cu a thar in kan hmuh ṭhanmi kha Jesuh Khrih nih a duhmi lungput a si ti a langhnak a si. Hi minu hi hringtu, hringtu nu, zohchunh tlak hringtu nu taktak a sinak fiang te. A fa zeitluk in thla a dawt, a fa a dawtnak a ngan tuk cu mu. A fa nu le vialte nih cun fale zeitluk in kan dawt cu. Zeitluk in thla nan dawt cu nanmah nih a hngal bik nan si. Keimah nakin a hngal dihmi lawngte nan si. Ti ko u. Keimah nakin a hngalmi lawngte nan si. Keimah tu hi pei ka ka in ka fale ka fale ka ti tawn nain hi a tak in fa ka neih lo caah mu fa ka neih lo caah a tak in fa neih lo harnak kong kan chim ta hmanh hna la. Fa neih lo harnak kong kan chim ta hmanh hna la. Khoika zeitik caan na thla har cem ti cu Mother's Day ah har cem cu nan thei ko lo maw? Mother's Day a har ning hi nan ni cu fa nan nei le mai hngal taktak in nan hong le pangpar in nan ton hna cu mu. A caan caan ah kan nu le hringtu en ti le hla in a phunphun in an nan hlawi hna. Mah lio ah khin hmaichia nawn te ningzak nawn te dawh kan ṭhut cu. Nan ka zum maw? Kha ka hong le ka han kan hong le mino nih khan fa nei le nei lo zong kan thei lo kan mui kan zoh ti khan upa nawn le pangpar ton a kan timh cu mu. Ei ei um rih seh. Ei ei um rih seh ti bak kha si. Tikah fa neih lo hna hi har ning ti hringtu dirhmun dingah kan dir ko nain hringtu si lo hna hi mithmai bi tuk cu aw. Nihin ah hin hringtu nu pakhat na si ruang hin Bawipa thangṭhat hmanh thangṭhat a tlak tuk dakaw. Silo maw? Hringtu nu kan si ruang ah Bawipa thangṭhat hna usih. Cu nak hmanh in a hon biapi deuh ding cu na fanu na fapa kha thlarau in hrinmi an si chinchin na zeitluk in dah lunglawmhnak a tam la. Cucu pei lunglawmhnak a san deuh cu. Cucaah cun nihin ah hin hringtu nu zohchun tlak hringtu nu sin hin kannih zong thazaang la ṭhan hna usih. Minu a fa damnak dingah zei paoh a tuah ngam. Minu a fa a taksa damnak dingah Bawi Jesuh ke hram a bawh ai nautat lo hi te. Nihin ah hin kan fanu kan fapa taksa thinlung thlarau damnak dingah Bawi Jesuh hmai ah voi zeizat dah kan bawh. Jesuh hmai ah voi zeizat dah kan mitthli a tlak. Jesuh ke hram ah voi zeizat dah kan phak. Kan phak. Hringtu nu dirhmun hi hringtu nu dirhmun hi ṭha tein zoh ṭhan hna hmanh usih. Zoh ṭhan hna hmanh. Bawipa ka zaangfah ko. Bawipa ka zaangfah ko. Ngol loin dawh a fuh hi, ngol loin dawh a bu a bawh hi, tangdornak he dawh a bawh hi. Bawipa nih a lanhtak kho la maw? Lanhtak kho hlah. Na zumhnak a va ngan hringhran dah. Na fa cu a dam cang. A fa dam ṭung. Nihin ah kan fanu kan fapa hna an damnak ding ah hin hringtu nu le hna, hringtu pa le hna. Bawi Jesuh ka hram ah voi zeizat dah kan phak? Jesuh ka hram voi zeizat dah kan bawh? Hihi nihin ah kan ṭuanvo nganpi si. Kan fanu kan fapa an chuah lio ah khan Pathian sinin kan hmuhmi laksawng a si kan ti. Thla kan cam nan biakinn te kan hon chuahpi hna si lo maw? Cucaah cun hi hringtu nu sin hin thazaang la ṭhan hna usih. Hringtu nu nih a fa a dawt tuk ruangah a fa damnak ding ahcun zeipaoh a tuah ngam. A fa damnak ding ahcun Bawi Jesuh ka hram ah bawh ai nautat lo. Jesuh biafak fak a in, biafak fak a tuar, a tuar. Cucu nihin ah Kanaan minu sinin kan hmuhmi a si. Hringtu nu le hna dawtnak kan zoh tik paoh ah hin Jesuh Khrih nih a kan dawtnak zong hi philh hna hlah usih. Hringtu nu hna nih zeitluk in dah fale an dawt kan theih. Jesuh Khrih a kan dawtnak zong hi nu le hna dawtnak he tahchun lengmang a si. Japan ram ah li ai hnin ciammam i lihninh kan timi cu mi nih pakhat nih ai hnin ah inn ngan pipi a cim dih ko fak tuk i ai hnin ahcun cu lio ah hringtu nu pakhat le a fate kong an ṭialmi a um. Inn a cimh caah mi bawmtu pawl an va phak tikah minu pakhat nu a bawh buin a thimi an hmuh. An van zoh tikah a ṭang te ah nau te ai pom, thla thum tluk a simi nau te ai pom. Cu naute cu a nung ai rak hngilh hliahmah ko. A nung an bawmtu hna nih ya nau a nun ṭung an ti, pakhat khat ai khawng hnga maw an ti, a nu cu a rak thi cang. A rannak in a rannak in sibawi te sinah an kalpi. Kan van zoh lai an ti tikah an a nau puan ai hlawmnak an van phoih tikah telephone pakhat a tla. Cu telephone te cu an hon char tikah message ai ṭialmi a um te, a chung te a ca ai ṭial. Ka fa, na rak nun dam sual a si ahcun na nu nih kan dawt tuk ti hi philh hlah. Na nu nih kan dawt tuk ti hi philh hlah. Ca te a ṭial ta. Ma cu ca a rel le cangka sibawipa a mitthli a tla thluahmah pakhat hnu pakhat te an rel tikah an ngaih a chia, an mitthli a tla thluahmah cio. Hi nu dawtnak zeitluk in dah a sunlawi. A fate luatnak ding caah a nu nih a ṭang te ai kum. A nu nih a fate luatnak ding caah a nun a pek sian ko. Nun a pek siang ko. Cucu nu le hna nih nan sining cio a si lai. Kan fanu kan fapa damnak ding caah kan nun kan pek siang cio lai. Dah nu le dawtnak a sunlawi zing. Cucu Jesuh Khrih a kan dawtnak zong a si. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah nunnak kan hmuhnak ding caah a nun a kan pek dah kaw, a thisen a kan pek dah kaw. Cu dawtnak a sunglawi tukmi cu nihin zongah nu le dawtnak kan ruah tik paoh ah hin philh hna hlah usih. Hla pei kan sak kha 207 ah nang ca keimah ka thi ka thi nang ca ka thlen nangmah caah fak bik ka tuar kei ca zeidah na pek nang ca a tam ka huah hell in nang khamh awkah fak bik a fak bik mi ka tuar nangmah caah ka nunnak ka pek kei ca zeidah na pek Cucu nihin ah hin hi hla hin a kan zuam cawh cuahmah. Misurhang ei lai ah makha hla kan sak tikah khan nan thinlung an khoih cio hna lai dah. Nan thinlung ah rian a ṭuan cio lai dah. Nang ca fak bik ka huah. Hell in nang khamh awkah, hell in nang khamh awkah fak bik mi kha ka in nangmah ca a tam ka huah. Kei ca zeidah ne? Nangmah ca a tam ka huah. Kei ca zeidah ne? Nihin ah nu le dawtnak hringtu nu dawtnak zeitluk in thla a sunlawi timi kan ruah tik caan paoh ah Bawi Jesuh dawtnak hi ruat ṭhan cio hna usih. Bawi Jesuh dawtnak hi hmu ṭhan cio hna usih. Cuticun hringtu, zohchuntlak hringtu nu bantuk hin cu a sunglawi tukmi dawtnak cu kan fanu kan fapa hna nih an tinco ve khawh nakhnga kan fanu kan fapa hna damnak an hmuh khawh nakhnga kan u kan nau hna damnak an hmuh khawh nakhnga dingah Jesuh kehram ah Jesuh kehram ah a fa a chuahpitu si ve usih. Jesuh kehram ah dong cat loin a kunmi tangdornak thinlung he a kunmi Jesuh a fuhmi si ve hna usih ti kha van peh ṭhan le van chap ṭhan lengmang ka duh ko. Nihin ah minu a zumhnak a lianngan hringhran. Minu na zumhnak a va ngan hringhran dah tiah Bawipa Jesuh Khrih nih Bawipa Jesuh Khrih nih a thangṭhat. Nangmah le keimah hi hi minu tluk hin zumhnak kan nei lo kho ko. Hi minu tluk hin kan zumhnak hi a santlai lo kho ko. Amah he a ṭhu diar lengmang mi Peter hmanh pei a zumhnak a der thawm tawn kha na zumhnak a va der hringhran dah tiah Bawi Jesuh hmanh nih a mawhchiat caan a um ko kha. Sihmanhsehlaw khatlei ah ruahchannak kan nei rih. Bawi Jesuh a muihmai ai thlennak kha mah i tlang i an hon ṭum lio ah khan a fapa a fapa Pathian nih a tuahmi kha a zultu hna sinah a rak chuahpi le Bawi a zultu hna nih thla an camh len nain a chuak kho lo. Bawi Jesuh Khrih cu a rak ra a rak rat ve tikah kha mipa nih a timi cu vai na ka zaangfah khawh a si ahcun maw na ka bawmh khawh a si ahcun na ka bawmh khawh a si ahcun ka fapa te hi damter ko. Hi Bawi Jesuh Khrih nih na ka bawmh khawh ahcun na ti maw? Zumhnak na ngeih ahcun zumhnak na ngeih ahcun a dam lai dah kaw a ti. Mipa bia, mipa bia. Zumhnak cu ka ngei, sihmanhsehlaw a za lo, Bawipa ka bawm tuah. Zumhnak cu ka ngei, sihmanhsehlaw a za lo, Bawipa ka bawm tuah. Mak pakuanak 24 mu. Nihin ah hin zumhnak cu kan ngei nain kan fanu, kan fapa damnak dingah a zat lo sual ahcun Bawipa ka bawm tuah tiah au rih ko hna usih. Lo maw? Bawipa kan bawm ko aw, Bawipa kan bawm ko. Ka zumhnak zong nih a zo lo hi. Bawipa kan bawm ko ti kha au ko hna usih. Au lengmang ko hna usih. Au lengmang ko hna usih. Kha a au lengmang mi pa kha Bawipa Jesuh Khrih nih a lanhtak ṭung lo. A fa a damter ko ṭung. Si lo maw? E keimah cu Kanaan minu bantukin ka zumhnak nih a phak lo caah, ka zumhnak nih a zawh lo caah ka chungkhar an dam rua lo tiah ruat hna hlah usih. Bawipa ka zumhnak nih a phan lo, ka bawm ko ti tu au lengmang ko hna usih. Au lengmang ko hna usih, au lengmang ko hna usih. Bawipa nih a kan lanhtak hrimhrim lai lo. Mipa zong a lanhtak ṭung lo. Amah a au lengmang mi hna, amah a fuh lengmang mi hna, Amah bochannak he a fuh lengmang mi hna Bawipa nih zeitik hmanh ah a lanhtak bal. Cucu Baibal nih fiang tein kan hmuhmi a si ko. Cucaah cun mi hihi kan caah thazaang van si hram ve si lai mu. Chikkhat tein kan dir hna lai le 207 kan sa hna la. Kan kan hlip-hlau deuh sama. 207 kan sa hna lai. A lian bal la tua dang na nang 207 sara ka ti nang cha keimah ka ti. Nang ca keimah ka thi, ka thi nang ca ka thlet. Niam nawn te van lak ah. Nang ca keimah ka thi, ka thi nang ca ka thlet. Nangmah kha kan tlan i. Nangmah kha kan tlan i. Nun ṭhannak kha kan pek. Nak kha kan pek. Nangmah caah ka lu ka hlo. Nangmah caah ka lu ka Kei caah zeidah na hlo? Kei caah zeidah na hlo? Ka pa umnak inn ṭha. Ka pa umnak inn ṭha. Vancung a ceu umnak. Vancung a ceu umnak. Vawlei ka um lio ah. Vawlei ka um lio ah. A zapi ka chiahtak. A zapi ka chiahtak. A dihlak in ka chiahtak cang. A dihlak in ka chiahtak. Zeidah nang nang na chiahtak? Zeidah nang na chiahtak? Nang ca a tam ka hua. Nang ca a tam ka hua. Holh chim khawh lo tiangin. Chim khawh lo tiangin. Hell in nang khamh awkah. Hell in nang khamh awkah. Fak bikmi kha ka Fak in. bikmi kha ka in. Nangmah caah a tam ka hua. Nangmah caah a tam ka hua. Zeidah kei ca na in? Kei ca zeidah na in? Vancung ka umnak in. Vancung ka umnak in. Khamhnak dawtnak kan put. Dawtnak kan put. Tlanhnak a man loin. Tlanhnak a man loin. Ka dawt sual thlahnak he. Sual thlahnak he. Nangmah ca laksawng ṭha ka put. Nangmah ca laksawng ṭha ka Kei ca zeidah na put? Kei ca zeidah na put? Kan zapi ṭhu hna sih. Hello. Nihin ah Jesuh Khrih a kan dawtnak, a thuh a san zia, a sunlawi zia kanmah nih kan thinlung in, kan ruahnak in, kan nunnak in kan tin kan co i lunglawmhnak, hnangamnak kan tin kan co bantukin kan pawng, kan kam ah kan fanu, kan fapa, kan u, kan nau, kan innpa chakthlang zong nih an tinco cio khawh nakhnga Jesuh Khrih an fuh cio khawh nakhnga dingah kan dihlak ca a thar in sullam nei ṭhan ko seh. Samuel Pathian hmai ah a chuahpitu Hannah kong kha kan hon chim hna lai. Samuel kong hi kan theih tuk cangmi a si caah a tawinak tete in a tawinak tete in ka chim ko lai. Hannah cu lunghno ngai in Bawipa hmai ah a ṭap ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Cu a ṭah lengmang lio ah Eli nih ziah nga tluk zingka a si rih ṭung zu na rit zuri ah a ruah. Wine zong ka ding lo, mitsur zu zong ka ding lo, zu zong ka ding lo. Pathian hmai ah ka thinlung ka bung ee tiah. Pathian hmai ah a thinlung bung in thla a cam. Thinlung bung in thla a cam tikah Pathian nih a thlacamnak a leh caah fapa te a nei. A min ah a min cu Bawipa sinin ka halmi tiah Samuel a sak ti kha Baibal ah kan hmuh dih cangmi si. Hannah nih hin Bawipa sinah a hal tikah bia ai kam. Hi fapa te hin na ka pek si ahcun, na ka pek a si ahcun na sinah kan pek ṭhan lai tiah Bawipa sinah bia a rak i kammi kha a si. Cucaah cun hnuk a thlei i kum thum a tlin tikah Ramathia in Ramathia Zophia in Silon ah a honpi i Eli sinah a rak ratpi tikah na hmaika i thla a rak cammi pa kha thla a rak cammi kha ka si ee maw ka bawipa keimah hi hika hmun te i thla a rak cammi nu kha ka si Pathian nih thlaw a ka chuah caah cu ka fapa te cu na sinah ka rak put ṭhan tiah a nun chung vialte hi amah cu Bawipa sinah ka hlanh. A nun chung vialte hi amah cu Bawipa sinah ka hlanh a ti. A fate kha mu. Na nihin ah hin nu le pa hna Pathian sinah thla kan cam tawn tikah fanu fapa ṭha kan pek. Fanu fapa ṭha neih kan duh cio caah thla kan cam cio te. Fanu fapa a kut ke tlamtling te ne kan ti. Thla kan cam cio le Pathian nih fanu fapa a kan pek. Le fanu fapa an hon chuah i kut ka tlamtling te an hon chuah ningcang te an hon chuah tikah kan i lawm tuk cu mu kan i lawm tuk. Pathian laksawng kan ti. Biakinn ah kan hon chuahpi. Biakinn ah pastor te nih Pathian hmai ah kan ap piak. Biakinn ah kan chuahpi khawh lo hmanh ah kan inn ah pastor te kan auh hna le thla kan camter hna. Pathian kan ap dih cu mu. Fanu fapa Khrihfa chungkhar a simi paohpaoh nih fanu fapa Pathian sin ap lomi kan um lo. Kan dihlak tein kan ap. Bawipa na kut cungah kan in hlanh kan ti si lo maw? Bawipa na kut cungah kan in hlanh kan ti. Hi Hannah zong nih a fapa hi Bawipa kut cungah a hlanh. A hlanh. Le Hannah hi uar a umnak cu Pathian sinah bia a rak i kam bantuk tein Bawipa hi fapa hi na ka pek si ahcun na kut chungah kan pek ṭhan lai a timi kha tlamtling tein a tuah ṭhanmi nu a tuah ṭhanmi nu a biakamnak a tlolh lomi nu a si. Then ngakchia kum thum hnuk a thlei tikah khi lamhla a va chiah tikah ohan kiar lei ah hringtu nu le hna mu nang i siter la na fa kum thum kha lamhla nawn na va chia la hei kiar tak law zeitin khin thlen na ngaih va chia hnga maw zeitin khin thlen na va khan sa hnga maw zeitin khin thlen nan va um cio hnga I Hannah Pathian minung a sinak a langhnak cu aa lawm i Pathian thangṭhatnak hla a sa ti. A va chiah khawh ca mu. Nu le tampi hna cu mitthli he kan kiar men la aw. Ka fa kum thum seharh in si lo maw? Nu le tampi hna seharh lengmang in kan kiar la. Hannah cu Pathian a thangṭhat, Pathian thangṭhatnak hla a sa a ti. Pathian mi a sinak a langhnak a si. I Hannah nih bia aa kam bantukin Pathian hmaiah a fapa te cu a chuahpi caah ngakchia te Samuel cu te ngakchia te Samuel cu Pathian hmaiah lamhmang ṭhia angki hruk in biakinn ah Bawipa rian a ṭuan ee ti kha Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Ngakchia pate Samuel cu Bawipa hmai ah cun a ṭhang a ti. Samuel pakhatnak pahnihnak kha va rel hmanh u ti. Ngakchia pate Samuel cu Bawipa hmai ah cun a ṭhang a ti. Zei ruangah a nu nih pei Bawipa hmai ṭhan dingah Pathian sinah cu a hlanh cu lo maw? A nu nih pei Bawipa hmai ṭhang dingah a hon chiah cu. Nu le pa hna, kan fale hi aw Pathian hmai ah ṭhang hna seh ti cu kan duh. Bawipa hmai ah a ngakchia tein kan hon chuahpi hna. Kan hon chuahpi hna. Nain nain a tangmi ah khan cun an duh paoh kan ṭhut kan dirter hna cu ti. Mi tampi hi kan fanu kan fapa hi an kan duh an duh paoh kan ṭhut kan dirter hna. Bawipa hmai ah ṭhang peng hna seh ti kan duh cu Pathian biakinn ah hin hruaitu hna sin hin kan hon hruai lengmang hnga ding dawh si cu. Eli sinah hon hruai si lo maw? Eli sinah hon hruai si lo maw? Biakinn ah ṭhang peng dingah a fate cu hon chiah si lo maw? Hruaitu sinah a ap si lo maw? Oh, cucaah cun ngakchia pakhat ningcang tein a ṭhan khawh nakhnga ding caah Khrihfabu le nulepa kan i bawmh a hau timi kha mah kha si. Ngakchia te pakhat ningcang tein Pathian hmai ah a ṭhan peng nakhnga ding caah hruaitu le nulepa kan i bawmh a hau. Cucu a herh taktakmi Samuel nun ah kan hon hmuh khawhmi kan hon hmuh khawhmi a si. I Ka zawn ah hin Samuel a nu Hannah a sining hon fiang ngaingai te Pathian aa bochan ngaingai mi a si caah biakinn a hon chuah. Oh, ka chim a chim zong ka chim cang men la nan ka nolh ṭhan si ahcun hi Philippine siang kan kainak ah kannih cu Methodist le Methodist man si an an bu min zong hi ka ka thei huaha lo ai fot dimi college college i college pumhnak ah khin kan i pum tawn le mu an bu zong cu a vai cawh pah len la cu college pumhnak kan timi cu mah ahcun an pastor pa an pastor nu a hruai lio hna voikhat cu ngakchia pakhat kha an honpi an hon chuahpi tikah pastor nih cun ai pom ani cu tipil pek kha ti an theh hna cu te kanmah baptism bantuk a pilpil si lo te khan ngakchia infant baptism timi an hman ca ngakchia kha hin ti a that a theh a theh a nu le a pa kha hi ngakchia te hi Pathian hmai ah mi hmai ah duhnung tein ka ṭhanter lai tiah bia nai kam maw kan i kam a si ahcun nan i kam bantukin Bawipa nih lam an hruai hna seh. Hi ngakchia a nu lei chungkhat, a pa lei chungkhat nan um maw? Dir u ti si. A nu lei chungkhat le a pa lei chungkhat cu pakua pahra an dir. Hi ngakchia te hi Pathian hmai le mi hmai ah duhnung tein a ṭhan khawh nakhnga kan bawmh hna lai i vai ṭuanvo kan lak lai tiah bia nan i kam maw a ti hna a chung lakah kan i kam an ti. E a si cun ṭhu an ai pummi vialte Khrihfabu vialte kha Khrihfabu vialte dir u tila kan dir dih ko. Hi ngakchia te hi Pathian hmai le mi hmai ah duhnung tein a ṭhan khawh nakhnga ṭuanvo kan nei dih. Cucaah cun kan ṭhanter lai i kan ṭhithruai lai tiah bia nan i kam maw? A ti. Khrihfabu dihlak in kan i kam. Kei zong cu ai pummi ka si caah kai kam ti ca hau ve cu mu. Kai kam ti bak ve ko. I mah nih cun ka thinlung ah zeithlah hon ka theihter ṭhan ti ahcun ngakchia te pakhat a ṭhannak ding caah a nu le a pa lawng nih ṭuanvo an nei lo hi teh ti kha a ka theihter ṭhan ko cu. Chungkhat sahlawh rualchan vialte ṭuanvo kan nei hi teh. Khrihfabu vialte ṭuanvo kan nei hi teh. Hruaitu vialte ṭuanvo kan nei hi teh ti kha a thar bak in a ka theihter ṭhan. A thar bangin a ka theihter. Cucaah cun Samuel kha a nu nih biakinn ah a hon chuahpi tikah pastor kut bak ah a ap tinak ti tluk si cu mu. Nu le pa hna nih inn ah ṭha tein kan cawnpiak hna. Kan cawnpiak hna tikah Sunday school ah kan hon ap hna. Inn ah kan cawnpiak cia hna tikah zumhnak thlaici kan vorh a si. Mu zumhnak thlaici kan vorh hna a si. Cun Sunday school ah kan hon put hna tikah Sunday school siasiamah te nih he ti an toih. Pastor te nih he an cawnpiak hna tikah ti an toih. Pathian nih a ṭhanter hna. Duhnung tein an ṭhang. Duhnung tein an ṭhang. Samuel duhnung tein Pathian hmaiah a ṭhang a timi kha mah kha si. Hannah le Elkanah le Eli tlangbawi Eli an i bawm. Cucu a fiang bakmi a si. I nihin ah hin nu le pa tampi ti ka chim ṭhan, ka chim tawn, ka nolh ṭhan a si ahcun nu le pa tampi nih inn ah Khrihfa chungkhar kan si caah kan fanu kan fapa sinah zumhnak thlaici kha tampi rak rak tuh ve cia a hau. Rak tuh cia ve a hau. Mah kha kha pei Sunday school siasiamah te na ti kan toi piak la le a keu la le a ṭhang la cu kan rak tuh ve lo ahcun ti an toih len zongah a ṭhang ding um lo cu teh ti u. Nu le pa ṭuanvo kan neih zia te ko u. Ti an toih len zongah a ṭhang ding um lomi um khawh a si. Cucaah cun nu le pa hna kan ṭuanvo zumhnak thlaici fanu fapa sin ah zumhnak thlaici tuh ding kan ṭuanvo ngan tuk a si ti kha kan philh lo ding a ti kan pehpar ka duh. Cu he pehpar in a cheukhat kan fanu kan fapa le kha a nu a si ma a pa a si ma ke zuding sa ei a si ruangah a fale lung lung in a fale a cawnpiak bak ve lomi thlaici rak tuh ve lomi fale tete tampi an um ve. Cucaah cun pastor te nih hruaitu hna nih Sunday school sia siamah te nih kha hna ngakchia kha phak doh in tuh thlaici tuh a hau ti kha kan philh lo ding kan ṭuanvo a si ve mah kha mah kha kha a biapi tukmi khi Sunday school sia siamah te lei in si zongah te hruaitu lei in si zongah ka zawn a khan fak doh in ṭuanvo kan neihnak hmun mu ka zawn a khan fak doh in thazaang kan chuah a herhnak hmun te a si zia kha van pehpar kan duh. Samuel a phaknak vawlei kan zoh ta hna hmanh lai. A nu nih a va chiah tikah Samuel a phaknak vawlei kan zoh si ahcun Samuel cauk pakhatnak pathum pakhat ah cu caan lio cu a ti. Cu caan lio ahcun Bawipa bia kha a tlawm ngaingai a ti. Langhnak atu le tu a um ti lo a ti. Chim duhmi cu Eli a fapa le kha an sual tuk cang caah Bawipa an sin aa lawm ti lo. Cucaah cun Bawipa atu le tu ai phuang ti lo tinak si. Eli a fapa le an sual tuk cang caah Bawipa atu le tu aa phuang ti lo kha kha hmun ah khan. Hlan lio cun profet hna hmang in tlangbawi hna hmang in Pathian atu le tu a mi hna bia ruah hna ai phuang. Sihmanhsehlaw kha caan Samuel a va phaknak hmun le hma Samuel a va phak caan kha Eli a fale an sual tuk ruangah Pathian a lung a tong Pathian aa lawm lo an cungah. Cucaah Pathian aa phuang ti lo atu le tu ai phuang ti lo. A chachap lo ah Eli cu a tar cang i a ti a mit a maw thluahmah cang a mit a maw thluahmah cang a ti. Hruaitu a mit a mawt ahcun aw zultu cu tlau fawi tuk cang. Cu hmun le hma cu si cuka zawn caan cu si cuka cun dawh Samuel a va phak cu Samuel a va phan sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw ka zawn a khan pathumnak pahnihnak ah khan pathumnak pahnihnak ah khan zei a ti ti ahcun a peh rihmi cu Pathian meiceu cu a mit rih lo a ti Pathian meiceu te cu a mit rih lo ruahchannak a um rih tinak si Kha hmun ah khan Samuel a va phan. Asinain a ti Baibal ca hrimhrim nih a langhter. Asinain Samuel cu lamhmang ṭhia angki hruk in Pathian rian a ṭuan cuahmah a ti. Samuel cu ngakchia te asinain Pathian hmaiah a ṭhang a ti la. Baibal kha zoh hmanh a tah a cuai chun ti hin. A cuai chun te bak khan a cuai chun hi va rel ṭhan hmanh u mu a cuai chun. Khatluk in Pathian aa langh ti lonak hmun le hma, Pathian a lung a tong ti lomi hmun le hma ah Samuel a ṭhang nain Samuel cu Pathian hmaiah ningcang tein a ṭhang ti, a ṭhang ti. Aw makhakha, makhakha. Samuel a ṭhannak vawlei a si. I nihin kan vawleipi kan zoh tikah ti, kan vawleipi kan zoh tikah a liamcia kum khat kum hnih kan zoh a si ahcun makha hlan deuh kan zoh a si ahcun mi tampi hi ti mi tampi hi ramdang thawng kan theih lengmang Pathian an hlawt mi tampi nih Pathian an kaltak mi tampi nih thawngṭha an ngai duh lo i ramdang ummi kan u kan nau nih a kan chimhmi cu biakinn kha a lawng ti si lo ma kha night club hna an ser ti si cu mu cun biakinn a patmi an um ti lo ti kha si a thluachuah kan i lawm dih cang thluachuah kan i lawm dih cang ma cu cu si cun media chan secular chan secular nih a kan khuh tuk caah media chan kan phan ciam ah Pathian nih thlua kan chuahmi TV Pathian nih thlua kan chuahmi phone internet si lo maw Pathian caan kan pekmi ma tam deuh internet media caan kan pekmi thla tam deuh Mi tampi hna telephone pakhat nih kan nun a uk bak ko cu. Cu ko lo maw? Telephone pakhat nih kan nun uk bak ko. Ka chim lengmang ṭheo, ka nolh rih ahcun makha hrawnghrang Covid hlan kum kha, Covid hlan kum kha CCU ah devotion kan tuah tawn cu mu ni khat nazi cheu lengmang devotion kan tuah. Makai a hmai tlang li tlang nga hi cu bia an ngai. An hnulei tlang papo telephone an dak. Telephone an dak dih. Dak hlah u law ti. ti zong ah an dek. Zohhmanh kan mino hna kan mino hna biakinn chung hmanh a dakaw telephone an deh cu. Si lo maw? Biakinn chung hmanh dakaw telephone an deh cu. Ka nolh ṭhan rih si cun Pathian nih zarh khat ah zarh khat ah nazi 168 a kan pek. Nazi pariat cu ih caan hei ti ko usih. Nikhat ah nazi pariat cu ih caan a chia ko usih. Nazi 168 a kan pekmi chungah khin nazi cheu Pathian Pathian caah caan pek khi dawh kan i harh tuk cu. Mino tampi nih mu nu le pa tampi zong nih Khrihfa tampi zong nih nazi 168 kan neihmi chungah nazi pahnih biakinn chungah pumh dakaw caan pek kan i harh tuk cu si lo maw? Nazi pahnih karlak te hmanh dakaw kan i ngang kho lo le fung kan deh rih kha si ko lo maw? A chungah biakinn chungah kan dek rih kha. Kan siasal si cang ko lo maw? Pathian dang kan bia ko lo maw? Kan nunnak ah a biapi cem i kan chiahmi hi kan Pathian a si. Cucaah cun kan sining pi kha zoh hmanh u. A liam cia caan kha maw? A liam cia caan kan sining pi kha zoh hmanh u. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a tlau thai ding ah a kan sian lo caah zawtnak fakpi kan sinah hon phak tikah cun kan lau ciammam le Pathian kan fuh ṭhan dih kha. Si ko lo maw? Makha ka, ka chim lengmang cu atu zong ka, ka chim lengmang. Hakha pi in kan sa kha. Khat lei a thong e thang e thong e thang e ti le thong e thang e. Inn kan sa dih cikcek. Ka thin hi a phang cu. Hi tuktuk nu hna hi ai thei ti hnga ma? Ai inn an sa tuk la ka thin a phang. Caan bak a dong deng la. Bible caan i pei caan dongh lai cun inn an sa tuk te la ti kha zoh te hmanh ka lungre khi thei ko cu ka thin khi a phang. Le Galilee biakinn ah cun phung ka chim lio ah ka chim bak hi mu cucu i ka biakinn biakinn chung tiang hei chimmi khi ka, ka thinlung ah um tuk ti nak si le te. Ah, Hakha hi inn kan sa tuk le. Pathian kan kaltak dih ko cang rua eh, inn kan sa tuk eh, ma ti cu a si lo eh ka ti le ka sia he zeiti khin dik ka rak um ko cu. Keimah hi ma ka thi deng hnga maw? Caan ma dong deng zeitin dik si ko lai eh, zeitin dik si ko lai eh. I a rauh hlan ah Covid nih a hon kan phak ciammam tikah mi tampi kan nunnak a liam cu mu. I mi tampi kan nunnak a hon liam khan thinphang thlalau a nungmi Pathian he kan fuh ṭhan cu. Si ko lo maw? A nungmi Pathian he kan fuh ṭhan cu. Kha a liam cia caan kha ruat hmanh. Pathian he kan i pehtlaih caan a tlawm tuk tikah Samuel chan lio bantuk khan Pathian aa phuan caan a tlawm taktak tinak a si. Si lo maw? Tinak si. Secular vawlei ah khua kan sa. Samuel a umnak vawlei bantuk bak kan rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih aa rel lo a kan ti caah zawtnak raipi a hon tlun tikah nihin ral a kan phak tikah he anung Pathian kan fuh ṭhan. Vawlei pumpuluk in zawtnak nih a kan phak tikah mirum zong a hrial lo, sifak zong a hrial lo, cozah rianṭuan zong a hrial lo, ngakchia zong a hrial lo, tar zong a hrial lo tikah mi tampi nih anung Pathian kan fuh ṭhan si lo maw? Mah cun pei phungthluk bia pakul 30 30nak ah kan ziaza ṭhalo hna ai thlennak ding ah hin harnak zong kan herh caan um ko ti kha mu. Harnak kan herh caan tampi um cu. Harnak nih khan Pathian a hon kan fuhter ṭhan cu ti, hon kan fuhter ṭhan. Samuel a umnak vawlei he kan i lawh, kan i rak lo. Sihmanhsehlaw Samuel cu a ti, Bawipa hmai te ah a ṭhang. Lamhmang ṭhia angki hruk in Bawipa rian a ṭuan ciahmah ko ti Baibal nih. A tahchun bak cu va rel te hmanh u mu. Samuel cauk pakhatnak pathumnak kha va rel hmanh u. Bak khin a tahchun la he. Bak khin a tahchun. I kan fanu kan fapa le hna hi Samuel bantukin lamhmang ṭhia angki hruk in Pathian dawtnak angki hruk in te ko biakinn chungah Bawipa rian hi ṭuan hna seh zeitluk in thla duh duh an nun hnga ti u. Samuel ngakchia te tlangbawi angki hruk in biakinn chungah rian a ṭuan tikah Samuel nih cun zei pipa cu thla va ṭuan khawh hnga? Ah, biakinn mei tete khi ma va van hnga maw? Cabuai te khi ma van hawh hnga maw? Ngakchia te Samuel Pathian rian a ṭuan tik zeitluk in thla duh a nun la ti ko u. A nu le a pa zeitluk in thla an lunghmuih lai. Kan fanu kan fapa hna Pathian dawtnak angki hruk in Bawi Jesuh hruk in biakinn ah Pathian tangah hruaitu hna kut tang te ah Bawipa rian an ṭuan tikah zeitluk in thlan nu le pa kan i lawm. Zeitluk in thlan nu le pa caah lunghmuih awk a si mu. Cucu Samuel nun ah a lang ngaingaimi a si. Samuel a va phaknak minung zoh hna. Eli a fale hna cu an sual tuk caah a ti. Tlangbawi i khangh thawinak an tuah ding sa kha an hal hna. Asilo Bawipa kan pek hmasa lai an ti zong an duh lo i nan duh lo cun kanmah tein kan lak lai hi an ti i cucaah cun an cungah Pathian a lung aa lawm lo, an sualnak a ngan ngaingai a ti. Samuel Eli a fale hna cu mi zei ruaram lo an si ti Bible nih. Mi zei ruaram lo an si ti. Mah lawng hmanh si loin tonnak thlam i rian a ṭuanmi nu pawl kha an ihpi hna ti. Pathian hmaiah thil ṭhalo tuk an tuah. Thil ṭhalo tuk an tuah. A ngaingai ti ahcun tlangbawi Eli a rian kha makha a fa a fapa le hna nih khan an chan ding a si. Ti Hophni le Phinehas a ti. Mah hna nih khan an chan ding a si. Asinain an chan khawh lo hleihlei ah a pa mithmai in bitter. Lo maw? A pa mithmai in bitter. Ṭhatlonak an tuah. Ṭhatlonak an tuah. Cu sin te cun Samuel khi a va ṭhang lai nan mitthlam ah cuanter hmanh u maw? Cu sin te cun Samuel khi a va ṭhang. Sihmanhsehlaw a ti, Bawipa hmai ah Samuel cu duhnung tein a ṭhang ti Baibal nih a cuai chun. Hon cuai chun hna ti hin. Duhnung tein Samuel cu a ṭhang e. Samuel cu a ṭhang e. Hi kan fanu kan fapa tampi hi mino an si caah an hawikom miṭhalo hna karlak ah an ṭhang kho ko. Hi an pawngkam kam ah miṭhalo tampi an um kho ko. Sihmanhsehlaw Pathian bia le hla te i na ṭhithruai pengmi hna an si ahcun Samuel bantukin miṭhalo karlak ah an ṭhan zongah duhnung tein an ṭhang ko lai. Duhnung tein an ṭhang ko lai. Mah khakha Samuel le Hannah le tuanbia fiang ngai in kan hon hmuh khawhmi kan hon hmuh khawhmi a si. Cucaah Samuel Pathian hmai ah duhnung tein a ṭhan khawh nakhnga ding caah a nu Hannah a pa Elkanah hruaitu Eli tlamtling tein an i bawm ti kha kan hmuhmi a si. Samuel Pathian nih Samuel Pathian nih a auhnak kan van zoh a si ahcun Samuel Samuel tiah zan ah Pathian nih a auh. Sihmanhsehlaw Samuel a ngakchiat rih caah a no ve rih caah a thei lo. Eli sin a kal i Bawipa na ka auh caah ka hin ka um. Bawipa ka hin ka um na ka auh caah. Eli nih kan au lo va kal ṭhan. Samuel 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 ti thawng a theih ṭhan. Bawipa na ka auh caah ka hin ka um a ti. Voi thum a ti tikah Eli a lung a piang. Eli nih Samuel hi Pathian nih a chawnh ti a piang. Zeiruangah Eli cu Pathian nih a hlan ah a rak chawnh tawnmi pa a si caah a si. Lo maw? Eli cu hi hlan ah Pathian nih a chawnh tawnmi pa a si caah hi Samuel hi Pathian nih a chawnh ti a lung a piang. A lung a piang. Cucaah kha ka fa atu an auh ṭhan a si ahcun Bawipa ka hin ka um ko na ti lai a ti. Bawipa ka hin ka um ko. Pathian nih a auh ṭhan tikah Bawipa ka hin ka um ko. Zohhmanh, Eli a fale an sual tuk caah Eli a tar tuk cang caah khua a hmuh khawh ti lo caah Pathian atu le atu an sinah aa phuang lo nain cu hna karlak ah a ṭhangmi Samuel cu Pathian nih a auh cu. Cu hna karlak ah a ṭhangmi Samuel cu Pathian nih a chawnh cu. Pathian nih a chawnh cu. Zeiruangah Pathian duh ning in a ṭhangmi Pathian duhmi thinlung a neih caah ti. Pathian nih a chawnh. Pathian nih a chawnh. Na nihin ah hin Samuel zong cu a no ve rih caah Samuel a no ve rih caah Pathian aw kha dairak in amah tein a thei kho lo. Cucaah cun Eli a fuhmi kha si. Nihin ah hin aw kan fanu kan fapa tampi kan u kan nau tampi zumhnak ah a no rihmi cu Bawipa he dairak in aa chawn thiam lomi tampi an um rih. Pastor hna hmangin aa chawnmi tampi an um rih. Hruaitu hna hmangin ai chawnmi tampi an um rih. Telo maw nu le pa hna hmangin Bawipa he ai pehtlaimi tampi an um rih. Mah khakha Samuel nun ah a hon fiang ngaimi si tiu. Samuel nun ah a fiang ngaimi si. Le nihin ah hin direct in Bawipa he aa pehtlai kho rih lomi kan um kho ko ka zawn ah hin. Ticun a zumh Samuel zong cu a ngakchiat deuh ve ti tikah Bawipa aw direct in tlai kho ve lo cu mu. Bawipa aw direct in a tlai kho ve lo. Ba cucu nihin ah hin tampi kan um kho ko. Pastor hmangin, Khrihfa upa hmangin, zumtu hna hmangin Pathian he aa chawn biami kan um kho ko kan um kho taktak ko. Ka unu nih a ka chimhmi pakhat cu tuan deuh ahcun a ti ka zumhnak hi a rak der ve ka zumhnak hi a no deuh rih lio ahcun pastor te hi ka bochan tuk hna le kan zawt sual zongah thla a hon kan campiak tikah cun pakhat khat kan can sual ro pastor kha ka au le pastor a hong i thlacam rumro kha kai bochan ti thlacam rumro kha kai bochan mai pastor nih an hon ka hon no khawh deuh lo ah hin ka ngaih a chia ti cu ka ngaih a chia ti pastor u ṭan phun in kai la ti nain a ti amah nih chimmi bak maw thla ka cam deuhdeuh ti ka hon ṭhan ve deuhdeuh ti Pathian he direct in kai pehtlai ti Pathian he direct in ka hon i pehtlai khawh tik ahcun pastor thlacam ka hlam ti lo e ti keimah tein Pathian he kaa pehtlai ti a hlan ahcun pastor thlacam piakmi ka si nain atu ahcun pastor thlacam piaktu ka si cang ti Ma cu pei zumtu hna nun a ṭhangmi kan timi si cu. A ṭhangmi kan timi cu ma cu pei si cu. Nihin ah Samuel a ṭhan deuhdeuh hnu ahcun direct in Pathian he aa pehtlai le pei ram le miphun ca rian a ṭuan cu. Eli hmang in Pathian he i pehtlaih a hauh ti ṭung lo. Si lo maw? Eli hmang in Pathian he ai pehtlaih ti ṭung lo. Amah tein pei Pathian he ai pehtlaih le miphun ca rian a ṭuan cu. Cucu Pathian he kan i pehtlaih ning a si. Cun nihin ah hin nu le pa hna direct in pastor lawng kan u ko rih a si ahcun pastor kan inn ah a ra lo ee tiah pastor lawng kan hlam ko rih a si ahcun pastor hmang lawng in Pathian he kan i pehtlai rih. Kan no deuh rih caah a si kho men, kan no deuh rih caah a si kho men, a ṭhang ding kan si. Ṭhen kan herh. Eh, kan ṭhang lai, Pathian he direct in kan i pehtlai lai. Pathian he direct kan i pehtlai. Cu tikah cun pastor ca thlacamtu kan si lai. Khrihfabu caah thlacamtu kan si lai. Ram le miphun caah thlacamtu kan si lai. Direct in Pathian he kan i pe. Cucu Samuel nun ah a fiang taktak in a langmi a si. Sihmanhsehlaw nu le pa hna kan philh lo dingah kan fanu kan fapa tampi, kan u kan nau hna tampi kanmah hmang in Pathian he aa pehtlaimi an um rih ti philh hna hlah u sih. Cucu a zici tukmi si. Eli nih Samuel cu ṭha tein a ṭhithruai. Ṭha tein a ṭhithruai. A fale cungah a tlolh cangmi rian kha a fale cungah a tlolh cangmi rian kha Samuel cung tal ah cun tlolh lo ding an zuam. Cucaah cun ningcang tein a ṭhithruai caah amah rian chaangtu ah a cang. Amah rian chaangtu ah a cang. Nihin ah hin nu le pa hna kan tar cang kei cu ka tlolh dih cang tiah na ruah sual a si ahcun na fale cungah na tlolh hmanh ah na tu le cungah tlolh lo i zuam. Si ko lo maw? Eli a fale cungah a tlolh sual hmanh ah zeithil si? Samuel cungah tlolh lo pei ai zuam cu. Cucu Eli sinin kannih zong nih te nu le pa tampi hruaitu zong nih thazaang i lak ṭhan dingah ka van chap chih duhmi si. I Eli nih atu dirhmun in te atu dirhmun Samuel cu ningcang tein a hruai caah Samuel cu prophet a si, tlangbawi a si, a hnu bik biaceihtu a si. Israel miphun i a hnu bik biaceihtu a si. Saul chiti a toihtu si, David chiti a toihtu si. Israel mipi hna cu biatak tein a hruai hna ti kha kan theih. A donghnak a thih lai a tar hnu ah a mipi a zuamcawhmi hna kha a philh awk a ṭha lomi cu Samuel cauk 12 nak pathum pali kan zoh si ahcun Samuel Samuel a tar cang hnu ah Israel mi hna sinah Bawipa le a chiti thuhmi hmai ah hin ka sawi tuah u a ti. Aho cawtum ka la bal maw? Aho la ka la bal maw? Aho tal ka hleng bal hna maw? Aho tal ka hrem bal hna maw? Ka mit phentertu dingah aho tal nawhthuh ka la bal maw? Ka chim ko, ka rulh ka chim ko, ka rulh dih hna lai. I na kan hrem bal lo, a hrem zong na kan hrem bal lo, aho sin hmanh ah zeihmanh na la bal lo, tiah an ti. Kha zeitluk hruaitu ṭha kha si si lo maw? Eh. Zeitluk hruaitu ṭha hla si a fiang ko cu mu. Zeitluk hruaitu ṭha si. A mipi bak kha, a mipi bak kha a zuam cawh ngam. Nihin ah hin hruaitu hna, Khrihfabu hruaitu cu um rih seh. Nihin ah hin ram le miphun hruaitu hna, kan hruaimi hna a zuamcawh ngammi Samuel bantuk a zuamcawh ngammi pa zeizat thla kan a ti Khrihfa lawngte kan si cu Khrihfa lawngte kan si cu pa zeizat te dimi kan zuamcawh ngam ma cu cu si le zoh. Zoh hmanh, Samuel a thih tikah Israel an miphun ning pin an ṭap. An miphun ning pin an ṭap. Zei ruang dah an miphun ning pin an ṭah? Hruaitu ṭha hna sining fiang tein a lang si lo maw? Hruaitu ṭha hna sining fiang tein a lang si lo maw? Nihin ah hruaitu ṭha hna an nunnak a liam tikah miphun a ngaih a chia tawn. Hruaitu ṭha hna an nunnak a liam tikah miphun ningin kan sungh kan zatlak a si an ti tawn kha. Israel miphun nih an miphun ning Samuel a thih lio ah an ṭah kha kan a si. Cucaah cun cucaah cun nihin ah kan fanu kan fapa hna hruaitu ṭha miphun nih a bochan ngammi hruaitu ṭha tampi an chuahnak hnga ding caah nu le pa vialte hruaitu kan i bawmh cikcek a hau. Kan dihlak tein hmunkhat ah kan ṭanṭi a hau. Cu tikah cun kan fanu kan fapa chungin kan Khrihfabu chungin hruaitu ṭha miphun nih a upatmi miphun nih a hngatchanmi bochanmi a dingmi hruaitu ṭha tampi an chuak kho lai. Cucu nihin ah Hannah, Elkanah, Eli hna nih Samuel an ṭhithruainak hmangin kan dihlak nih thazaang i lak cio hna usih le ti. Cucu kalpi cio hna usih le e kei cu ka tar cang cu teh ka fale ka chim manh ti hna lo ka fale ka cawnpiak manh ti hna lo tiah na ruah sual caan zongah Eli nih Samuel ṭha tein a ṭhithruai kha kan tu le vialte ṭhithruaitu ding kan si ti kha mu philh hna hlah usih le ti kha a thar in nolh ṭhan kan duh. Cun a donghnak ah kan chim ko Kana minu nih a fuhmi ahodah a si ti a hngalh. Kana minu nih lungdong loin a fuh. Kana minu nih tangdornak thinlung he a fuh kha kan hmuh a si. Hannah le Elkanah zong nih an fate Samuel Pathian hmaite ah ṭhang dingin biakinn hrimhrim ah an chuahpi. An chuahpi. Cucu nihin ah kannih cio zong nih te kan thazaang a siter a si law i cawn hram hna usih ti kha zing ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak hram ko seh.